بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, гъоб чӀужуялъе тӀалъулеб мудгун цадахъ данде жоги кьезе тӀадаб букӀунин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, бечедав чи росугонани, гъосда тӀалъулин абун, чӀужу чӀунигеб бакӀалда гӀемерисеб хӀалтӀизабулеб тӀагӀамалдасан кӀиго муд кьезе, гьоркьохъеб хӀалалда вугев чи ватанани, мудгун бащдаб тӀагӀамалъул кьезе тӀадаб букӀунин абун, гьеб нафакъаги жиб-жиб къоялъ рогьел баккараб заманалдасан тӀалъулин кьезейин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъоб муд тӀагӀамалъул кьезе тӀадаб букӀунин абун, чӀужу росгун цадахъ кваначӀонанани, гъой разияйги йикӀун, балугъалде яхарай тӀойитӀарайги гъой йигонанани, амма разияйги йикӀун цадахъ квананани, гъоб муд тӀагӀамалъул кьей росасдаса тӀаса кколин абун. Цинги росгун цадахъ чӀужу квананани гӀолеб гӀансеб къадаралде щвечӀеб къадар, цинги тӀобазабизе досда тӀадаб букӀунин абун бергьинабураб рагӀиялда рекъон. Гьединго нехеца цӀалана, чӀужуялъ дагӀба бананани, гъов рос вукӀанин абун, жий гъовгун цадахъ кваналеб мехалъ, киридахъ жинца гъоб кваназе жий цадахъ ячаравлъун, гъос дагӀба бананани, жинца жинда тӀад бугеб нафакъа тӀобалав вукӀанин живин абун, рос гьедизеги гьавун витӀухъавлъун гьавулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, росасе бокьанани халатаб сафар гьабизе, гъолъ тӀалаб гьабун хадусан нафакъа жиндие кьейин абун, дибирас, хӀакимас, имамас гъосда хӀал гьабулин абун, дуца чӀужуялда цӀар тӀаме яги гьелъие нафакъа кьезе чи вакил гьавейин абун божи бугев. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ويجب ما ذكر بأدم أي مع أدم اعتيد وإن لم تأكله كسمن وزيت وتمر. Нехеца рехсараб жо росасда тӀадаб букӀунила, ай мискинав чи рос ватанани, тӀагӀамалъул цо муд кьейи, бечедав чи ватанани, тӀагӀамалъул кӀиго муд кьейи, гьоркьохъеб хӀалалда вугев чи ватанани, мудгун бащдаб кьейи. Гьеб тӀадаб букӀунила данде жогун цадахъ гӀадат бихьараб гьеб данде жо кьеялдалъун. ГӀадат бихьун бугонани кинаб данде жо кьун, гьеб кьезеги тӀадаб букӀунила гъоб мудалда цадахъ росас чӀужуялъе. ЧӀужуялъ гъоб данде жо кваначӀонананигицин гъосда гъоб кьезе тӀадаб букӀунила. Мисалалъе босун, кьаралъиялда релълъун, нахалда релълъун, чамасдакӀалда релълъун, гьединаб данде жоги гъоб мудалда цадахъ росасда тӀадаб букӀунила чӀужуялъе кьезе. ولو تنازعا فيه أو في اللحم الآتي قدره قاض باجتهاد مفاوتا في قدر ذلك بين الموسر وغيره. Росасулги чӀужуялъулги дагӀба ккананани гъоб данде жоялъул къадаралъулъ, гьадагӀансеб кьезе кколин чӀужуялъ абулеб буго, гьадагӀансеб кьезе кколин росас абулеб буго, дагӀбаде ккананани, яги нехеца гьабсагӀат рехсезе бугеб гьаналъул къадаралъулъ дагӀбаде ккананани росасулги чӀужуялъулги, гьелъие, ай гъоб данде жоялъе дибирас къадар чӀезабилила, жинца ижтигьад гьабун, ай цӀакъ бахъун, жинца батӀалъиги гьабун, гъоб данде жоялъул къадаралъулъ бечедав чиясдаги, гьединго бечедав горев росасдаги гьоркьоб. Дибир валагьилила гъоб мудалде данде кигӀансеб жо данде жо къварагӀунеб абун, цинги гъоб чӀезабилила мискинав чиясда тӀад. Гъоб къадар кӀигогӀан цӀикӀкӀинабун чӀезабилила бечедав чиясда тӀад, гьоркьохъеб къагӀидалда чӀезабилила гьоркьохъеб хӀалалда вугев чиясда тӀаде. Цинги гъов дибир валагьилила гьаналъулъ, гӀадаталда анкьи жани цо нухалъищ гъов кваналеб яги кӀиго нухалъищ кваналеб абун, гьединан гӀадаталда балагьилила, гьебмехалъ дибирас гъолъул къадарги чӀезе абилила. وتقدير الحاوي كنص بأوقية زيت أو سمن تقريب. ХӀави абулеб тӀехьалда жаниб къадар чӀезаби, гъоб данде жоялъе чӀван къотӀараб гӀадинан, гъоб нахалъулги, гъоб кьаралъиялъулги укъияталдалъун, ай 37 граммги хадуги абун гьединан къадар чӀезаби, гьеб бугила гӀага-шагардаго бугеб жо, точный куцалда чӀезабун бугеб жо гурила гьеб, гӀага-шагардаго чӀезабун бугеб жо бугила. ويجب أيضا لحم اعتيد قدرا ووقتا بحسب يساره وإعساره وإن لم تأكله أيضا. Гьединго тӀадаб букӀунела гъоб данде жо кьезе тӀадаб букӀунеб гӀадинан чӀужуялъе гьанкьезеги тӀадаб букӀунила. ГӀадат бихьараб, къадаралъул рахъалъан гӀадат бихьараб, гьединго заманалъул рахъалъан гӀадат бихьараб, анкьи жани цо нухалъищ, яги кӀиго нухалъищ, кигӀансеб къадар гӀадат бихьун бугеб, гьодигӀансеб къадар кьезе тӀадаб букӀунила гьаналъулги, гъов росасул бечелъи хал гьабунги, гъов росасул мискинлъи хал гьабунги, гъой чӀужуялъ гъоб кваначӀонаниги, гьединан гӀадат бихьараб гьанги кьезе тӀадаб букӀунила росасда жиндир чӀужуялъе. فإن اعتيد مرة في الأسبوع فالأولى كونه يوم الجمعة أو مرتين فالجمعة والثلاثاء. Цинги йила гъой йигеб росулъ гӀадат бихьун батанани, гьан кванан анкьи жани цо нухалъ, цинги гьеб анкьи жани цо нухалъ букӀин рекъараб бугила рузман къоялъ. Рузман къоялъ кьелила гъолъие гъоб гьан, гьединан тӀадаб букӀунила гӀадат хал гьабун. Яги анкьи жани кӀиго нухалъ гӀадат бихьун батанани гьан кванан гъой йигеб бакӀалда, цинги гьеб букӀине рекъараб бугила рузман къоги вторник къоги. والنص أيضا رطل لحم في الأسبوع على المعسر ورطلان على الموسر محمول على قلة اللحم في أيامه بمصر. ЧӀван къотӀийила гьединго гъоб данде жоялъулъ чӀван къотӀараб гӀадинан, гьаналъул ратӀал абун анкьи жани кьезе тӀадаб букӀунин абун, гьединан ратӀалалдалъун чӀван къотӀи, ай 449 граммги хадуги, гьаналъул кьезе мискинчиясда тӀадаб букӀунин абун, кӀиго ратӀал, ай 900 граммгӀансеб жо, кьезе тӀадаб букӀунин абун, анкьи жани цо нухалъ бечедав чиясда гьеб бачараб бугила имаму ШафигӀиясул къоялъулъ, гъо Мисри, Египеталда вугеб заманаялъ гьан дагьаб букӀин хал гьабун гьелде бачараб бугил. Гъо Египеталда вугеб заманаялъ вугеб къояца гьан дагь букӀанила, гьебмехалъ чӀезабун букӀараб жо бугила, гьан дагь букӀиналъе гӀоло цо ратӀал мискинав чиясда, кӀиго ратӀал бечедав чиясда абун. فيزاد بقدر الحاجة بحسب عادة المحل. Цинги гъоб ал-Имаму ШафигӀияс гъоб цо ратӀал мискинчиясда абун анкьи жани цо нухалъ, кӀиго ратӀал бечедав чиясда абун, чӀван къотӀараб гьагъалдаса цӀикӀкӀинабилила, чӀужуялъе цӀикӀкӀун кьелила хӀажаталъул къадар хал гьабун. ХӀажалъи хал гьабун, гьелдинан цӀикӀкӀинабилила, гьединго гъой йигеб бакӀалъул гӀадат хал гьабунги цӀикӀкӀинабилила, мискинав чи ватани гъоб цо ратӀалалдаса тӀадехун, бечедав чи ватанани гъоб кӀиго ратӀалалдаса тӀадехун, хӀажаталъул къадар хал гьабун цӀикӀкӀинабилила. والأوجه أنه لا أدم يوم اللحم إن كفاها غداء وعشاء وإلا وجب. Бергьинабураб рагӀи бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб гьан кьолеб къоялъ, анкьи жани цо нухалъ кьолеб бугонаниги, кӀиго нухалъ кьолеб бугонаниги, гьеб къоялъ гъоб тӀагӀамалъул мудгун цадахъ гьан кьолеб мехалъ, гъолде данде жо долъие кьеларила, гъолъие гъоб гьаналъ гӀей гьабулеб бугонанани, радакьа кваналъеги, гьединго къасе кваналъеги. ГӀолеб гьечӀонанани, гӀей гьабулеб гьечӀонани, гъоб данде жоги кьезе тӀадаб букӀунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, росас кьезе кколел хӀакъал тӀоразеги, гьединго чӀужуялъ кьезе кколел хӀакъал тӀоразеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.